Nice. Nagrywam. Teraz zostałem w banach. Polecą 2 baniki na... Nie wiem co. Na razie, dobra. Nagrałem to, nagrałem. Mają bana. A co, dedłeś? Nie, ale nagrane jest. Jak ten jeden je koksa i bije, teraz tego drugiego trzeba nagrać. No żrej koksa będzie do tego sam muszę. Mam kordy ich. No. Pozdro, ale on lega. Idziemy tam potem. No. Tylko zostaną nagrani. Padłeś. Nie, jeszcze. Mam nagrane.